Shvngbe kaq svng pàmvrá dèni tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 8 tut 14 ciq kèní 21 ciq høq tāshìlv́m wàí. Lv̀mboqrìí zìdùng màlv́ng vná dá rà nø kùngshí vdòngø zìdùng tiqchv̀ng wa v̄le. Angí angmaq svng Farisherì butdvshì nvng Herod butdvshì svng pv́n vshvt nvyáshìnøng v̄lòe. Wekvt angmaq nø angmaq vrùng nø nøngmaqí zìdùng màlv́ng vná dáshà rvt wapà íe wae. Welòng svng Yesuí dúm bǿà nø v̄lò we nø namaq zìdùng mèlv́ngnøng rvt pàwa nvrùngnøng èma. Akvt høq namaqí mèdǿmnøng ma. Akvt gø mècǿngnøng ma. Namaq nøt shvngørshø̀ngnøng èma. Namaq nø nenà dánøng nìgø mèyv̀ngnøng ma. Vnà nà dánøng nìgø mètánøng ma. Ngàí wedv́ngte wvng bǿngà rì mèmècǿngnøng ma. Ngàí zìdùng pungwà chv̀ng wa vmøt nò nø vsvng 5000 svng vwv́l ngaò ke vcherì namaqí kvdv́ngjv̄ng rvkol bǿshà ma v̄lòe. Angmaqí ang svng 12 jv̀ng íe v̄lòe. Angí rá vsvng 4000 dvpvt shvngøt chv̀ng vmøt na ngò ke vcherì kvdv́ngjv̄ng rvkol bǿshà ma v̄lòe. Angmaqí rá shvngøt jv̄ng íe v̄lòe. Wekvt angí angmaq svng íní vkvt høq mècǿngnøng ma v̄lòe. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.